Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws na, thiab kuv cov fan los yog kuv cov client uas nej ib txwm caum caum kuv. Kuv lub npe hu ua Michael Xawb Toog xeem Yaj na. Hnub no kuv yuav los piav me ntsis txog hais tias txog caij ua se lawm. Txog caij ua peb ua se cov xyoo 2022 na. Ces txog lub caij ua se lawm kuv hais rau nej sawv daws, rau kuv cov phooj ywg uas nej nyob rau California, Minnesota, Wisconsin, los rau Alaska, mus rau Florida, North Carolina, los yog cov Arkansas, Oklahoma tag nrho nej sawv daws. Tam sim no kuv los mus nyob rau Oklahoma lawm na, Tulsa nyob rau Oklahoma. Kuv tseem ua income tax li qub. Es yog nej ho nrhiav tsis tau leej twg pab nej ua nej cov se los yog nej cov tax xyoo no, nyob rau 2023 no peb yuav ua tax rau xyoo 2022 na. Es yog tias nej ho nrhiav tsis tau los nej hu rau kuv. Nej nrhiav kuv thiab es nej hu rau kuv es kuv tseem ua tau, kuv yog ib tug, kuv ib txwm ua tax los tau ntau ntau lub xyoo lawm. Kuv pab sawv daws thiab kuv ua tau txhua txhua lub state nyob rau teb chaws Amelikas no na. Yog nej ho nrhiav tau lawm los ua tsaug haj yam zoo txoj kev nej pab kuv support kuv txhawb nqa kuv los tau ntau ntau xyoo. Tiam sis yog nej ho nrhiav tsis tau, nej ho cov tshiab na, nej ho nrhiav tsis tau no los hu rau kuv na, kuv tus xov tooj yog 907-764-5116. Los yog nej cov phooj ywg uas nej ib txwm tuaj ntawm kuv, nej ho tsis tau kuv xov tooj, nrhiav tsis tau kuv lawm los nej rov qab hu rau kuv dua thiab. Kuv tseem ua tax li qub txhua txhua xyoo na, kuv tsis tau pauv. Kuv los nyob rau Oklahoma lawm thiab ib tsoom phooj ywg nej sawv daws. Yog nej ho los nyob rau nej cov phooj ywg uas nej ho tsis tau tuaj ua tax ntawm kuv na, es nej nyob rau hauv Oklahoma na, es kuv nyob hauv Tulsa os, es yog nej ho xav tiv tauj kuv los kuv estimate dawb rau nej na. Kuv lub tax, lub npe tax ua tax nyob rau hauv Oklahoma no kuv hu ua Hmoob Tax Service no na. Ces kuv tseem file tax thiab. Es yog tias nej ho xav paub txog tej ua txog tax txog li nej cov ua lag luam nyob online lauj, Facebook lauj, es nej ho tau lawv 1099 lauj, K lauj, 1099 NEC lauj, los nej cov ho tsav Uber lauj, los yog nej ho muaj lwm yam ntawd na, es nej ho xav tau information no los nej hu rau kuv. Kuv yuav qhia txog rau nej hais tias yuav ua li cas thiab yog special rau nej cov online na, online thiab cov tsav Uber los cov ua lwm yam los yog ua muag taj laj kiab khw tshav puam los yog muaj lwm yam ntawd, es kuv yuav qhia rau nej hais tias nej yuav khaws ntaub ntawv dab tsi thiab nej yuav npaj dab tsi los mus ua nej cov se thaum nej tau nej cov income ntawd los lawm thiaj pab tau nej txiav kom nej tsis tau tes seej ntau ntau na. Es yog nej ho muaj question dab tsi no ces hu rau kuv. Kuv npe hu ua Michael, kuv lub npe Hmoob hu Txawj Toog no na, kuv xeem Yaj, kuv nyob rau Tulsa, Oklahoma. Kuv tus xov tooj ntxiv yog 907-764-5116, 907-764-5116. Kuv yog Michael Yaj, ua tsaug.